Sumarið. Stórhvelin komin í ætisleitin á fjörðin eins og þau gera á hverju sumri. Við lítum niður í veröldina þeirra. Seinna sjáum við hvernig umhorfst þarna niðri að vetrinum. En nú allt í blóma. Hrofnkelsin geta sogið sig föst við þangið, þorskurinn hér að leita sér að æti, rauðmaginn skiptir litum eftir þeirri litadýrð sem í kringum hann hverju sinni. Steinbíturinn lúrir í holu sinni, en nú öllu skrautlegra í kringum hann en væri ef við kæmum að heimsækja hann í janúar. Sama má segja karfann. Hérna leynist líka ýmislegt í sjávargróðrinum sem við sjáum ekki. Alls konar kvikindi sem erfitt að koma auga á þegar gróðurinn í blóma. Það eru smádýr eins og rækja og krabbar. Rauðsprettan flýr undan okkur og samlagast sjávarbotninum. Hérna erum við hjá Hverastrýtum á botni Eyjafjarðar og sjáum heita vatnið liðast upp eins og tíbrá í lofti. Alls konar þörungagróður, svampar, sæfíflar og fleiri lífverur skreyta strýturnar og njóta góðs af jarðhitanum, en líka af steinefnaríku jarðhita vatninu. Marhnúturinn skemmtilegur fiskur og skrautlegur. Hérna speglast rauður litur þörunganna í roði hans og augum. Marhnúturinn sekkur strax og hann sleppir sundokkonum, enda hefur hann engan sundmaga. Nú komin vetur. Kaldbakur snævi þakin og janúarsólin gægist á hann stundarkorn yfir fjöllin í suðri. Einmanna ormur lafir á líflausum sjávargróðri. Annars lítið líf að sjá miðað við það sem var í sumar. Hverastrýturnar sem voru þekktar litríkum lífverum í sumar eru gráar og kuldalegar. En svamparnir á sínum stað og krabbarnir. Þá sjáum við betur núna heldur en við gerðum í sumar þegar þeir földu sig í gróðrinum. Hérna lítill kuðungakrabbi í ætisleit á svampi. Og það alveg rétt sem sagt að krabbar gangi út á hlið. Rækjurnar gefa lífinu lit hér í vetrardrunganum og við mundum nærlinsuna til að ná þeim vel á mynd. Þó að sumardýrðin sé víðsfjarri, sjáum við að köfun við Ísland ekki síður spennandi að vetrarlagi. Þá einmitt tíminn til að leita að litlu dýrunum sem ekki geta falið sig í sjávargróðrinum að vetrinum.